Dalam kitab Majelis Saniyah, na hadih nyan han geubi saleuem lé Rasulullah pada Yahudi umat gobnyan. Geutanyong lé sahabat, "Toh umat Yahudi nyan ureuëng nyang deungoe azan dan hana geuhadir bak jamaah?" Nyan kiban tasuan. Nyan mantong. Sekian, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Nyan mangat that jaweueb. Karena hana tasebut bab nyang menjadi sebab murtad. Nyan meunan cara kaji. Nyan neujaweueb. Hana tasebut bab, hana tadeungoe bab, na itamong dalam penyebab murtad. Nah, itu cuma. Hanjeuet ureuëng hana deungoe bab keu Yahudi, karena Yahudi di luar Islam. Ta'dib, larangan secara adab. Berjamaah kan sunat. Dan bak peureulée, peureulée kifayah. Na ureuëng laén seumayang luar rakaat. Kan ibu, "Sallimu alal yahud, wala tusallimu alal yahudi ummati." Kabi saleuem keu Yahudi, tapi bék kabi saleuem keu Yahudi daripada umat lôn. Geutanyong lé sahabat, "Hana peuri lôn, umat droe tapi Yahudi?" Hai awak na deungoe bak jak lam pageue droe, hana jak seumayang berjamaah. Ta'dib. Ureuëng adab dan ka tadeungoe ban tapi likot. Han tajak bak seumayang berjamaah. Nah, peue kan ureuëng Yahudi, Yahudi pura-pura. Yahudi hana adab bak likot jamaah. Karena nyang geuyue dalam agama geutanyoe, begitu ka azan, seluruh kegiatan tinggai. Nyan nyang hai dayang kan? Hai. Ubena pun laju tinggai, ada banyak pura jaroe lé. Jak tueng wudu, jak bak teumpat jamaah. Berlainan ureuëng nyang hana geujak bak teumpat berjamaah, meuseujid, musala, meunasah, tapi na jamaah i rumoh. Nyan nyang paleng lahé lom. Meunyoe geujak gobnyan ka seumeujid, keuluwarga di rumoh hana berjamaah, atau ka i rumoh daripada jak u meuseujid. Nyan nyang tapeugah bak ureuëng kira teungku beu cit. Tapi nyang meutuléh lam kitab nyoe lagée nyan. Hana gét tanyoe tatinggai di rumoh, hana soe teutimong, hana soe seumayang, nyang na cit ureuëng inong ngon aneuk miet, geutanyoe ngon aneuk miet agam, han trok até geuikot lé ma, nyang na ureuëng dayang kan, padahai aneuk ka jong aneuk, han trok até, karena aneuk miet gét seumayang. Nyang keujeuet nyoe saran lôn dalam tausiah, kon di meuseujid lôn peugah beudôh jamaah, nyan cit ka na, di rumoh nyang hantom. Nyang susah tanyoe aneuk miet nyang ka geupeubuet bak TPA, jak bak dayah, ayo rumoh. Jadi ka jaga tuboh ka biasa di dayah. Hai kalon ma dayah teuntèe, jak buka kama. Bang kakak, Teungku Abang nyang di teungoh, nyang gohlom kawin ngon phon di teungoh, jadi jak éh di lam, tapeurunoe di dayah, bak TPA, dari rumah. Hana pedoman. Maka arahan lôn watèe pengajian nyan, beuet keu aneuk miet mantong, mama payah beuet. Ya, ayah, nek, nek, atau nyang na payah beuet. Cuma tergantung bak ureuëng nyang teumubeuet, bèk geusaba. Nyoe sigoe duri inong-inong agam na, aneuk inong cucoe na leumah. Nyang agam, nyang ka muda, tapi muda, miet tapi aneuk miet. Nyang tadeungoe tu i teumanyong bèk beungèh-beungèh tu. Katanya tu nyang awak. Tapi janji, nyang hai leubeuk, hana jaweueb. Minta pakai lom, minta nyang lain. Nyan ban tagerak, bahkan istilah lôn, dicuci. Nah, rencana peugah nanggroe Islam. Beubeureh Islam di rumoh ilèe. Meunyoe mandum rumoh ka beureh Islam, trok bak masalah jamaah, kon makanan, minuman mantong, aurat, pakaian dan sebagainya. Ubena rumoh ka lagèe nyan, berarti gampông, gampông Islam. Dari gampông pinah keu pemukiman Islam, kecamatan Islam, kota, kabupaten Islam, provinsi Islam, baru dudoe nanggroe Islam.